Ei hanokkonyo jinganit, hada hitte jinganit, jinganigan dokkuri tin bak guribo, se somporke desona. Tin bak guribade jinganigan, buro ole punyo uparjon, buro ole ekka punyo guribade setta. Bana nadin noi theba, se nadine tomare hoidin hanibakke mole malen. Hoidin hanibo? Nei. Bujoni? Ejje buro haile ekka punyo uparjon gocchong. Ebbe sat kam pele ekka mondirot jiyo na. De? Iyettun Homola Nagorottun hudukko ecchon ekka at tulo de. Hona na ecche Homola Nagorottun ekka attani degele obo. Ecchon de noi? Noi ejo? A Homola Nagorottun bile ecchon de. Ei no paron de o. Te iyun do bekkun hoito Bindi Majarottun ecchon. Hayuri igun ai. Te ama ta olo bakkiyun bekkun. To senotte mui tomare hongor. Buddho hoda judi manode oi, judi dhorode oi, ekkana punyo barebar chesta goro, punyore ekka joma guribar chesta goro, punyo het, punyo hedot punyo guribar chesta goro. Ja kiju pittimi jogodot baji ago, ei baji thanan ekdom niduk tuk ama jinganiyan. Jinganiyan hi? Niduk tuk, goda nanakke jingani de ama jinganiyan. Ore noi? Na tumi ebbe helang helang mone goro hijeni? Helang helang mone goro, niduk tuk mone goro? Niduk tuk mone gora puribo de. Tumi do helang helang mone goro. Ikko manuj 40, 50, 60, 70 bojor bade helang helang mone goro. Hissu noi, hakkon. Ekkena guri debai jimile de dokke guri. Ononto kuti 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 bar osur peret norogot buk guri ecche. Ekka guri manob jibani lak peyede. Je hono iyot ekko birat punyo gocche ami. Ekko bor punyo gocche, senotte manob jingani ekka guri dega peyede. Ei manob jingani dega penei judi manob soritro, manobor kolyan kormo judi te no gore de or, te ar manob ei no paribo ar. Manob ortho hi? Manuj de. Manuj ene judi manobor ham no gore, manob somajot judi manobor kolyan kormo no gore, te ar munussore do noi ar. Te judi harap achoron gore, ui serana teng lej bola u a goronde babotte jabogoi. Tijjogot, osur hule, tijjok hule, norok hule, preto hulot puribogoi. Manobot jormo ene somajot, ei pittimit jormo ene, manjor moto manuj kolyan kormo judi te gore de oi, kusol kormo judi gore de oi, sokkene te bar bar manuj jingani pebo de. Ar judi te no gore, te do noi. No pele te hudu ui hote idu. Nirdito jagat jabogoi. Ei sidu gele ononto kal duk pebogoi. To senotte sroddhaban punyarthi bindugun, muri jiye do ibe ade muri jiye tare ami ar dega no pebong ar. Ecche tar uddecche Buddho murti dan, songho dan, pindo dan, nana hiju dan guri di. Ei dan doi te jodi paibar jagat judi thaide oi, hamakkai judi porototto buji preto hulot judi jaide oi, ei danani ecche pani danar loge loge te penei bei, te hamakkai dugottun hoto mukto oi paribo, mukto onayo hi dugottun hoto uccho hule jei paribo. Bujoni? Hoto monjo hule hoto ei pare ba sorgot jei pare ai de. Hoito arekkan mone guriba, te do jonomot hiyongot no jai, pindo dano no guri oi, ate do punyo no gore, ei pone danani hene par. Te hintu hiyongot tugur tugur no goleyo, ikko emon sodachoron mohila hoito mile ikko elo te. One noi? Te harore onyo no gore, one noi? Harore holujje no gore, hidokke sodano ham no gore. Te puo hoibe gene tar? Serbo. Ikko, ikkine tinno mile hoibi. To de, to tin bon, serbo, sere tine sat bhei bon ago tumi, ono noi? To sat bhei bonore lalon palon gocchi. Jokke te lalon palon gocchi, ikkine jokke jormo oye tare lak peyong. Jokke jormo oye tare lak peyo, jokke jormo oye tattun hoda sikko de. Ikke je hoda hor, se hini hona sikki? Hona siye di? Ma babe age hoda siye di. Bujoni? Ma babe sikke dun. Ei senotte iyot tumi sat bhei bon ago hinette edokken punyo tumi guri dotte. Bekkune jede ei punyon pebonge ada no gocchon. Iyot jidukko agon, bekkunottun puo saba agon. Bujoni? Bekkune ei punyon pebade tumi ada no goccho. Etake punyo gocche mone goronge ai. Punyo gocche hinette goda 7 bojor. Iyot dhormoan eccheyo poriskar oye. Aro manuj obe jiun ikkinu. Degongotte ai de. Hono hono jagat manuj no onde. Punyo lagede, bujoni? Punyo lageye tumi punyo bicches jone no jo. Punyo judi no thele, siyot manuj no on. Punyo judi no thele, bhante uno songho, songho yo do ene pure no paron. Punyo lagede ini. Jar punyo thebo, Te tattun iyot hobor pai di. Manuj mole hudu jai? Sorgot je, norgot je, iyottun upolobdhi guri pare. Ek biddedhari, ekko iye hoi dong, sigon gurinei. Ek biddedhari, bidde sigi jugoi gorot ejatte. Bujoni? Bidde sigi jugoi gorot ejatte hoda noi hoi. Tumi hoda hole tara bej hoda hobak. Amare hoda no hobatte, tara hoda hodon hobak bhante uni. Olo guri suni thago. Ei desona bile bana ban iye unotte gorotte noi, bekkunotte amar projojjo ei hodani. Ite je iye, be amage dibo muri jiye, sorgo jena norgo jiye. Hobor pei ni? Hono jone hobor no pei. Hobor pele gom obode noi. Gom obo, hobor pele. Te se biddedhari bo mane hor, ittu jiye dujona lugle Aizawl jeguno bile iye jiyegoi, Kolkata ba lega siye loi, sigi sugoi gorot ejer. Bidde pardosi oye bek sikke sikkito onei gorot ejer, ette ette gorot no lungei ek podo moddhe ek giristo gorot uttegoi. Se sikkebo. Bujoni? Giristo gorot udinei dole ready nejatte bana agonde tara dibe pu ar tamma. Te hotte, "O bon, mui do icche idu thebem." Se bidde sikke do. Hoide, "Accha, thei paribe do. Ar toma goro manuccho hudu jiye?" Mane oi ta buro bo ai de. "Ar toma goro manuccho hoide udo pholona jagat ikko manuj mara jiyede. Ei sidu morat mile jiyede de." Hotte. Ui sikkito bore. Se buri hotte, se goro girosso buri bo ai de. O. Te accha, oi ye ai. Te pani tani hutti tutti dilak, ortat gorba ele jidikken sidikken ai de. Te hakkon porendi, se milebo hotte, oi dibe sigon gurore hotte, dujjona edokke oyon, 7-8 bojor sedokke oyon. Jode siti poranye, manuccho do mojje, sorgot jiye na norgot jiye ekka sej oi de. Sorgot jiye na norgot jiye ekka sej oi do. Utara don tara, gurogun tama jon se hoda hoye ai de. Hudu se batte hoide hi? Sorgot jiye na norgot jiye se balotte. Ete mone mone sinde gorotte mui eto bidde sigi sugi mui gorot jangolo. Ar manuccho mojje sorgot jiye na norgot jiye se 7 bojor je guro. Atara hene hobor pebakkun. Ar mui eto bidde sigilung. Bidde paj guri mui gorot jangor. Aiye do mui no pang ei biddeyan. Manuj mole sorgot jiye na norgot jiye, se 7 bojor je guro hene hobor pebakkun. Tumi je guri jode. Te jeyon gurogun. Gurogun jei. Hakkon porendi te ecchonde, "Ma, ma, sorgot jiye, sorgot jiye manuccho." Te ute hi gorer? Se buri hotte, "Sadhu, sadhu, sadhu, punyo dan guri dong. Sorgot jiye, bhalo oye, gom oye." De? Sadhubad dilo te. Ami do manuj moleyo sadhubad no di. Punyo kormo gorleyo sadhubad no di. Emon jem bijji. Onyo onyo hoda hole ekkore ber bijji. Sadhubadtan gom hoda sunile sadhubad no di. Iyon gele dhormiyo onusthanot gele sadhubad no di. Bole bole ekkore hode hode don de. De, te sekke sadhubad jemon dilo, hoite sorgot jiye holo, de, sorgot jiye hone, ui bidde sikke dai sibe hotte, "Baba, sorgot jiye, 7 bojor je guro hene hobor pelak, ei biddenan tarattun agede." Tahole mui tare guru thakur dhorong. Milebore, te milebore salam guri pujje de hoide, "Bon, ecchettun dhuri tui mor guru thakur, more ekka se biddenan dile gom obo." Manuj mole sorgot jiye na norgot jiye, hobor paide se biddenan. Te sedokke guri te jon guru thakur docche, te se milebo hoide, buri hoide, sedokke do noi. Siyen hono bidde noi, hono montroyo noi, hono jadu bidde noi. Siyen olode ei pittimit jara kusol kormo sompadon goron, se manuchun judi muri jan, adamme paraile soba somitit morat gele malen abile ekkan. Ha, pholona murinei, hu, sipura hangor. Te dakke hodo adamot sohojogita gocche, dhormo hamot uje jiye, pholonare ubohar gocche. More bile idukken ubohar gocche, idukken manuj muri gele malen amatte birat hoti oi jiyegoi. Ama somajot hoti oye. Ibe judi baji thedo, ami aro ubohar pelongon. Bejara hub amare ubohar guri jiyegoi. Sokkene hi? Sokkene olode tar soditto, tar punyo kormoan jogon jagi udibo, sokkene mone guribade, manuj idu judi te kujol kormo sompadon guri guri judi manje abilekkan kujol kormo guri jede sini judi sriti saron goron, joto guribak toto se punyo account-ot joma hebogoi, se punyo account loi te sorgot jiyegoi. Ei idu hobor paide sorgot jeye nai norgot jeye. Tar pore ar judi te duk kormo gorede oi, pholona mojje ekke adaman sajje. Hotok duk peye, mela iyet mabala moddoma jade, ijjodo peye, dugo peye, harap kormo gocche, pholona jinissan sur gocche, dona jinissan sur gocche, umogore hudi gocche, moreyo hudi gocche, ekke te mojjede gom oye, songsaran te thanda oye, adamano thanda oye. Bujoni? Sidikke judi more, sidikke judi oi, sidikke judi nangi non, se morabo aro hi? Te bichiri, pholona mojjede dekkong gudi se din gum jeno aronge, dat biyatte song nili. Morabo. Dat biyatte song ni bichitro mora, sere sere mora dile mane gum jeno aron. Sogot bajede. Bichitro guri moron de. Jigun haram manuj sidik guri judi moron, se manuchun mole tara norogot jan de. Bujoni? Ei siyen buri utare bangi dilo. Sorgot jiye na norgot jiye, bujoni? Ei iyanottuno tumi upolobdhi guribade, manuj mole sorgot jar na norgot jar. Ikko kujol kormodhari manuj mole hondokken manuj on, ar ukko gurib, sil no palai, dutto, haram manuj mole soba somiti do no jebak, songho dano do no jebakke, iduk guri manuj onde, bujoni? Ei siyen do hobor pai. Te sroddhaban punyarthi bindugun, iyenottun tumi jani pariba, buji pariba, ei amar ubasika guyung. Te hamakkai kujol kormo gocche mui mone gorongge ai de, sedokken kujol kormo loi, jahate ami ludu budu guri thei pari para, dan dhormo gurinei punyo joma guri pari para. Punyo judi no thai, jidu jede tar sunyo obo, bujoni? Punyo no thele sunyo. Sunyo mane hissu nei, hissu no thele sibere sunyo hoi. Ei punyo uparjon, ei punyoan uparjon guribatte chesta goro. Ekkena guri jingani, ei jingani nadok tok jinganiyan jahate ela pela no oi para, obobbey no oi para. Maide, ta hi guribo, dukko guribar nei, bekkune suge mongole thei paro para. Bekkune huji raji thei paro para, attiyo sojon dora docchori suli biri paro para. Bekkunor moitri ebong siddhibol hojoli tenei te punyo rasi dan guri dinei di Bhogoban Buddho Dhormo Songhore bondona guri di, sabbe satta sukhita hontu, edugo sugi okko, edugo mukto okkoi, tumiyo bekkune sugi oi para, ei kamona gurinei, ei ashirbad gurinei, sabbe satta sukhita hontu honei, sigon guri dhormo hodan iyot sej guri dilung. Bekkunore patturu turu janenei ecchettei ei video bo iyot somapto olo. Bekkun gom thakko.